Inussivimmiit aallakaatitseqqinnissatsinnut piareeqqippugut. Unammisut malinnaaffigaagut Nykøbing Falster aamma Kalaallit Nunaannut allanut unammisartugut. Sisamanngormat taakku unammeqqaaramik Nykøbing Falster 41-rlutik ajugaanikuupput, kalaallit 20-raartut. Maannamut unamminerup immikkoortua siullermi Nykøbing Falster 13-eraarlutik siuaqqapput, kalaallit arfineq-marloraaqqasut. Tassa malinnaalluartorujussuupput kalaallit arsartui. Målimiittuut aamma Nykøbing Falstermiut målimiittuat ullumikkut attartorpaat nammineq målimiittuat ajoqusernikuugami. Taannalu immaqa aamma taama malinnaalluartigineranut pissutaaqataavoq. Finni, aatsaannguamut minnermi sungiusaasunik oqaloqateqarniarnerit iluatsippiuk? Aappi. Siullermik Jakob Larsen taava arsartunut oqarfigisimallugit sukataanngippallaartut immikkoortoq siullermi arriippallaartumik arsartut. Taamaattumik ingammik kontra taavalu arsap aperapallattarnissaa saassussinermi piumasarisimallugu immikkoortup aappaani. Tupinnanngitsumik Johannes Grothip naammagisimaartorujussuuvaa immikkoortoq siullermi arsarnertik. Aammalu annikitsualuinnarnik aaqqiissutissanik taasaqarpoq immikkoortumi aappaanut ukua iluatsitatik suli ingerlatiinnarusuppaat, sakkortuumik taamatut assersuinerminni parnaapallattarlugit iluatsitinngitsoorlugillu Nykøbingik saassussinerat taavalu saassussinermi annikitsualuit eqqaavai, taajunngitsut kisianni aamma misilittarneruniarlugit. Aap. Ja, pissanganaq. Taamaappoq. Nykøbing Falster periarfissarsiorput. Christina Christiansen. Ala. Anisitaangajaat. Ja, straffemillu aamma immaqa sikkauni ajorineqartussaavulanngikkaluarluni. Ila. Ja. Tassa Sandra una qeqqani assersuusunik massakkut isersimasoq inuusuttunnguuvoq, ja, angajaarujussuaq. Angajaarujussuaq. Maannginersarigunarpaa ila. Ilimanarpoq. Lukkitut. Stregimiittarpoq, ja. Tassa ineriartorluarsinnaaguni ajunngitsorujorujussuulluni. Tassami pikkorereerpoq kisianni aamma suli ineriartoqqissinnaavoq. Ja. Una anginera landsholdini atorluarnerusinnaagaluarpaa immaqa nukkassalaarlugu. Ja. Taava unamminermi aamma. Assersuinermi ila. Uani naap Anne Christine Christiansen aatsaannguaq tassa sukkasuumik tuniuakkamikku aappakaapput. Lykke malinneqarujussuartarpoq. Ui! Immaqa Ivalu Bjerre arsaqarnani arpassimasuuguni inissamut pissarsisimassagaluarpoq uani. Nykøbing Falster, naaput. Anartumik kalaallit inissereerput. Utipallannerminni. Systemini ingerlatsilerpoq. Aamma unamminerup immikkoortuani siullermi imatut Nykøbing Falsterikkormiut systemini ila ingerlatsivallaanngillat. Ja. Presspillernerullutik taamatut periarfissanik pissarsisaqattaarput. Sukku aamma. Ja. Arsarneq sukkatsiattaaq. Ja. Malunnarpoq. Inuusaasortik naalassimavaat. Uaniuna eqqaaleruttorlugu, saamiata tungaani, talerpiata tungaani saamittaqanngillat. Taamaattumik immaqa taamaaligaangata kalaallit assersuinertik immaqa illuatungaani. Allorni affammi nikililaartarsinnaavaat. Nalimmassalaarlutik, ja, naleqqussalaarlutik. Rundgang. Lykke Frank Hansen. Najamut. Aap, ala, torrallaavikkaluarpaa. Avasissorujussuarminngaanniit isertitseriarami. Ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq Lykke. Malunnarpoq uani. Tassa. Nukittuallaatigigaat Sandra Rudberg qeqqanut isernera assut unitsitsisaqattaarpoq. Ringkøbing Falster periarfissarsiorput. Centre iserlualaavippoq, Najaja Lyberth mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Eqqumiitsuulaarpasippoq. Aatsaat ja. Ilimagigaanni mianersoqqussuteqarumaarsimaguni 2 minutsit tusagaluarpoq. Qujanartumik suli mianersoqqussummik, ja, nittaavigineqarsimannginnami. Atortaqattaarpaat massakkut immikkoortuaqqat soorlu arsartut marluk stregi suleqatigalugu ammaaniarsariaqartarnerat iluatseqattaarpaat. Suu. Nykøbing Falsterikkut soorlu uani takussavarput. Takisuumik bakkimi tunniunnerani uani stregip ammaappaa. Ja. Sandra taakunga ikiussinnaajunnaarlugu, ja. Mand mod mand unitsikkuminaakkamik arsaq ingammik tigutinnaguli aallarunik. Taamaappoq. Aap, ai! Killinganut. Erfattavillugu, ja. Aammalu isertippaa, Jane Holmip. Siuakaagamik Lykke. Appakaanniarnerani. 17-8. Mulle. Aatsaat siullermiilerpasinngilaq taamatut. Ja, tunniussittoq. Tunniussittoq. Ja, Lykke Frank Hansen minutsini marlunni anisinneqartarpoq. Taavalu. Anna Lagerqvist, nummer 19, isertitsivoq. 18-8. Kalaallit periarfissarsiorput. Ja, ja. Siullermik immikkoortumi siullermik ikinnerulerami kalaallit isaatitsilluartaqattaarnikuupput. Massakkut takussavarput iluatsissanerat. Arsaq. Naa, qujanartumik. Iluatsippaat kalaallit. Arsaq natermi nipputtuulaannguatsiarami. Ja. Ulapippallaarlutik, ja, Nykøbing Falster. Tassami immikkoortumi siullermi kalaallit siullermik ikinnerugamik marloraarmik. Ja. Massakkut aamma taamaalisinnaasuunik. Ilumut. Iluassagaluarpoq. Avalu Bjerre, aap, Tingajaappoq. Jan Lyberth. Aap. Ai. La. Ajunngivissumik tunioraakkaluarpoq kalaallit. Nå. Samita. Gerda Ingemann, minutsini marlunni anisinneqartarpoq. Kalaallit sisamaannaapput. Sisamaannaapput. Nikusuussooq ingammik immaqa uku aftalit. Ingerlannissaat. Nalunngisatik ingerlatissagunik. Eqqissivillutik arsaq ingerlatilaaramikku ammaaniagut. Nykøbing Falster nitanerartillugu isertitami sisamat isertippaa. Taakkunani immaqa isertittagaanni taamatut ingammik ikinnerugaangata assersuisut immaqa affaa sinnerlugit assistertarput Christine Christianseniminngaanniit ila. Suu. Nalunngivittaramiuk qanoq sorlermullu tunniutissanerlugu. Ilumut. Taavalu aamma assersuisoq qanoq nikiseriassallugit, ja, pitsaanerpaaq. Matut isaatitserujussuanngikkaluarluni holdimut arsarnerani pingaaruteqartoq malunnartarpoq. Taamaappoq. Aamma. Aap. Ai. Torpallaalaarunaarmi. Suu. Marlukkaluaraat takusassaq qanoq. Naja sukkalluinnartigisoq. Nuannerpoq aamma uani Najaaja soorlu GM-ini taamatut unammillernеqarneq ajorami. Ja. Taamarsuaq sukataarnissaa pisariaqarpasinneq, ja, ajorami. Massakkut taava pisariaqarami taamatut sukataarujussuaqattaartoq assut aamma immaqa inuttaanut iluaqutaassaaq. Assut. Maanngaanniit ingammik naligiinngiffiusunik immaqa oqarsinnaavoq piumallerlunilu målertarami ila. Taama. Sukkanerullunilu nukittunerugamik amerlanerminngaanniit. Taamatuttaaq aamma Lykke. Ja, ja. Lykke, ja, torrattaavillugu. Taassuma tassa ikinneruleraangamik. Iluatsittaramikku taakku, suu. 19-9. Tassa Ivalu aatsaat qassit 17, 18. Ja. Kiukitsuarannguaq. 18, 19 missaani ukioqarpoq. Ja. Taava målimiittup. Natasha Clausenip arsaq asserpaa. Una træningskampiinnaagaluartoq assut Inussivik nuannerpoq taamatut. Kalaallisut qanoq taasarnerpaat stemningi, ja, isiginnaartunullu assut nuannerpoq. Kulikinnerusaavarput taamatut. Ila. Træningskampit. Lortumilluunniit 10 millioningattaran sponsorinngussaagaluarpunga. Immaqa unammisitsineq ataaseq ooriutaarutissaq. Malunnarpoq tassa ippassaani unamminerminngaanniit piareersarnermini maannamut Lykkilu. Najaalu eqqartornikuugamikku assut. Malunnarpoq. Ja. Eqqumaffigia assut. Ja. Aamma. Nassittualaaqattaarput aamma soorlu immikkoortoq siullermik. Målmandi aappaa aamma taamaaliortoq. Målmand aamma asseeriaasi allat kalaallit arsartartuini allaanerujussuupput ila nikeriartarneq aamma. Ja. Tassani immaqa misilittakkat takutiinnarpaa. Tassami unammisarnerni misilittakkat takutiinnarpaa. Soorlu lokkeeriartarput, illuanoortuusaariartut, uningasuusaariartut, illuanut aallariataartut. Ja, taavalu aamma uani immaqa soorlu kalaallit eqqarsaatigalugit takuallaarnavianngilarput sungiusaqatiginikuunnginnami kisianni soorlu Nykøbing Falsterikkut avataani måleriartoqalersillugu forsvarip illuatungaa målit assersussavaat illuatungaalu målmandi tigussallugu taava. Suu. Målissagaluarpat forsvarip tungaaninngaanniit taanna nalussanngilaa forsvarip taanna pisuussutigigaara. Isumaqatigeeqqissaartarpoq illit ungasinneq uanga qaninneq. Ja. Imaluunniit illuatungaani. Taama. Taamaalilluni aamma målmandimut ajornannginnerusarpoq asseeriarnissaq. Okay. Periarfissarsiorpoq. Qaarerutpoq soorlu Lykke tassa. Aggilersorlu tassa. Siuartoqareertarpoq. Ja. Aamma taamaattariaqaramik. Ja. Aamma taama. Ja, ja. Aap, torrallaavillugu. Ja. Werner Holm, takaattoq, Christian Frank Hansen, tuarneqarpoq. Kalaallit puleraatsortuit isertitsivoq nummer 6, Werner Holm. Assersuulaarpaat, niorterlugu målit. 10-20. Ippassaani unammigamik 20-41. Ja. Massakkut assersuilluarnerujussuupput kalaallit. Minut 13, sekundit 30 ingerlareersut. Immikkoortup aappaani. Tassa. Periarfissarsiorput kalaallit. Christina Lange. Taakku uku qeqqaniit assut pikkorikkami assersuisui. Ai, nammineq siumut ingerlaniinnarsimasuugut Christina. Immaqa uffa iluatsissinnaallugu. Aamma. Pissiffissatsiaq. Aperivallaarpasinnagu. Najai. Ja, måleriarami. Måleriarami. Malunnartarpoq taanna avataaninngaanniit ulorianarnera kalaallit appaallattarput Lykke anillakkaami. Anillakkaami. Taakku. Ja. Siullermiivinngitsut Anna Lagerqvist aamma Mulle. Sequnngerlutik imminut nassaarisinnaagunarput. Arfinisinnerani. Suu. Arsaq ilummukanni taamatut tammisikkaangamiuk assersuisumut unitsikkuminaattorujussuusarpoq. Straajuulluni luksusernaagunarpoq taamaattumik playmakereqarluni. Tassa eqqarsarunarputit soorlu imaakasinngikkallarama. Yes, kalaallit team timeout. Saalaassavarput Johannes Groth. Aamma allamik sungiusaasoq qanoq oqarniarnersoq. Uani immaqa unittuutallannera saassussineq eqqarsaatigalugu iluarsiniarlugu taamatut timeouterpoq. Suu, aamma tupinnanngilaq Najaajakkut Lykkelu qasorpasileramik. Ja, malunnarpoq. Aggressivitet og vilje, vi havde første halvleg. Det skal være fundet op igen her. Ja. Vi må ikke miste det. Vi skal blive ved med at arbejde, køre hårdt, være aggressive i forsvaret, og så stå tæt i den fireblok. Og så skal det åbne op ned i ydersiden, som vi snakkede om. Stå tæt i fireblokken. Stå lavt nede, hvis det er muligt, der ligger og arbejder foran. Og så hold jeres streg, og vores to stregspillere, vores treere, skub nu hende op i stedet for at stå, at hun får lov til at stå bagved. Skub hende op. Ivalu, byt med Christina, så du kommer på venstre bak. Så op med humøret, og så tro på, at vi kan komme igennem. Ja, tassa qiimmaqqissasoq aamma eqqaavaa taavalu stregimi taanna suliaqarnertik assersuisut. Tunuaniitittaramikku målinik qaninnerutillugu taamaammat, ja, ajornartorujussuuvoq assersornissaa taamaammat tunuani periarlutik 3 meteri, suu, avataani anillatsinniarsa ajattartarnissaa taanna iluarseqqullugu taamaammat una timeout tiguaa Johannes Groth. Stregiulluni ajornannginnerusarami streg, assersuisuulluni qeqqani streg anillatsillugu tunuaniitinnagu. Ja, ja. André Andreassenimut. Christina Ivalupiamut. Misigissinnaavaa, aap, ja, aamma Ivalupiamut. Aallaqqisorujussuugami Ivalupiaq silaranerusinnaavoq. Forsvar suli inissinngitsoorami illuatungaani oqartuapallappaa nummer 3. Emily Vestbjerg. Ja. Tassa arlalinnik Nykøbing svenskertaqarput. Qaneqigami. Ja, aamma. Qaneqigami taanna atorluarunaramik. Suu. Tassa Sverigemi imaluunniit Københavnimi najugaqarput. Unammisartuut taava massakkut amerlanerit Københavnimi najugaqarput, taamaammat ilaannikkut aamma Københavnimi sungiusartarput. Suu. Ja, ja, appakaallu nangajappoq. Tassa taakku immaqa ippassaani iluatsitassaat ullumikkut takunikuugamikku assut unitseqattaarpaat. Ivalupiaq, aap, ajunngivissumik. Kisianni aamma ilu torrak takuuk straffemi pissarsipput taamaasillutik. Ilungersornermiu appakaanniar piniinnarami qujanartumik Najaaja. Nukipparujussuit atorpai. Suu, aamma assersuisut pulaqqagami. Peertaaq. Ingemann Geisler, straffilerpoq. Aammalumi inissilluaqalugu. Suu, Peertaaq straffillaqqittorujussuugami. Kalaallit qaninmarluartillugit. Minutsit 12. Sinnilaarlugit amigaataasut. Suu, aakak malunnarpoq. Stregimiittoq 19-i. Paari eqqumaffigisorujussuuaa. Taava kisianni aamma taamaasinerani inissaqaqattaalerpoq. Ja. Illuatungaani. 21-12. Lærke Nolsøe Pedersen isertitsoralugu. Aamma Christine, ja, assist. Taanna. Suu. Assist. Taamatut assersuisut illuarteriarlugit. Nammineq tamaasa assist qassiusarneq. Ila. Tamatigut paja immaqa isertitaa. Christineminngaanniit tunniussaasarpoq. Ja. Arnavarannguaq aqutsisoq. Aappi. KFI-lluinnarpaa. Kisianni imaattoq. Saarullinnik ersituupilussuusoq takuarput. Naluara Facebookimi takuneqarsimanersoq kisianni tassa Instagramimi ilisimavaa Saarulli immaqa pernartaminik quilertasupilussuaq assut nuannerpoq. Inuunermini puigugassarinngisaminnik tassa ukua ulluni makkunani misigisaqarput. Siorna Japanimiinnikuugamik aamma massakkut immaqa illuatungaa aamma takuaat. Ila. Inupparujorujussuunngitsut. Inissarujussuaqartugut. Suu. Pinngortitarsuarput. Aap, tattaaq, ajunngivissumik ala. Ai, millimeterikasik qassiaq. Ja. Torrallaajullugu appakaakkaluarpoq. Ja. Ajakkamiummi. Innerpoq. Kinaana. Ai, ai. Ai, uno. Aat. Ai. Usu, annertussanngitsoq. Torujorujussuaq aamma toramit. Timaa aamma qasulersimassaguni. Ja. Ajoqusernermi aamma kinguneqarsinnaagami, ja, imaluunniit qanillisinnaagami. Tassa. Qujanartumik ajorsimanngilaq. Anisilaalaarpaa. Ja. Aamma. Kalaallinut aamma Kununga arnanut iluassaqaaq taamatut sungiusimasaminni unammeqatigiillutik, tassa unammeqatigiikkaangamik Amerika qiterpasissuani unammisaramik. Ja. Kiattorujorujussuit. Suu. Pissutsit. Ipianngunarpoq, ja. Isugutattu. Suu. Timersortarfiit nati ipertuut, ja, pujoralattut. Ja, taamaappoq, nerisassallu aamma allarluinnaq. Ilumut. Taamaammat. Oqittuaraarakasi. Ja, iluassooq. Nammineq sungiusimasaminni, sungiusartarfimminni unammeqatigiillutik taamatullu illersuisunik ulikkaarlutik. Neriunniarpoq Panamerikami pissartanngorniunneq arnani aamma qaquguunerput ingerlanneqarsinnaajumaartoq. Ja. Maalluni aamma VM-imi angussinnaanernut periarfissaq aamma annertusisinnaassagamik. Taamaappoq. Angutit siorna iluatsingajaavippaat. Suu, angutinngeqqatalaalaaginnarpoq aamma kusanartorujussuarmik takutitsipput uku et to tre-nngortut Panamerikami siorna aamma, uku arsartuut taakku siulliit pingasunngortut professionalinik ulikkaarput tassa imaappoq. Ja. Inuussutissarsiutigalugu assammik arsartunik ulikkaarput. Klubbini Europami pitsaanermi ilaasut. Ja. Taamaakkaluartoq angutitai akersuulluartorujussuupput. Kusanartorujussuarmik takutitsillutik. Mule. Overtrådt. Ai, overtrådt. Tunniussilluavikkaluarpoq aas. Ja. Minutsit 10 iluaannanngorput. Kalaallit aqqaneq-marlugaaqqapput. Saassussillutillu. Uani. Saassussinermi isertitsisinnaasuunik isikkorillualaavissoq minutsit kingullermik. Taamaappoq. Maannamut tassa affaannaanik kinguaqqapput. Ala. Eqeersimaarfigivaat. Suu, aamma uku stressilaarami Lykke. Immaqa arsaq ingerlatinnerulaarsimasuunik. Ja. Ajussanngikkaluarpoq. Ukua Jaaku aggressivitet, tempo, soorluuna Atorpallaanngikkaa Nykøbing Falstermiut. Ja, minutsit siulliit anden halvleg aallartinnerani atoriarlugit aamma. Atoriarlugit aamma. Eqqissisimaaqqilerput. Eqqissisimaaqqilerput. Immaqa silaannarimmiinnikuungaarami. Ja. Anaateqqasoq. Aammaappoq. Yes. 14, Isabella Jakobsen, isertitani siulleq isertillugu Nykøbing Falster 25-aartillugu. Nykøbing Falster 25-aartillugu, nummer 14, Isabella Jakobsen. Tassa eqqaasitsissutigilaarsinnaarput aamma aqaguminngaanniit tassa Sisimiuni angutit isikkamik arsaallutik pissartanngorniunnerat aamma KNR TV-kkut aallakaatinneqartaalissapput ullut tamaasa nalunaaqutaq pingasuniit unamminerit pingasut. Ja. Alla. Ai. Kusanavikkaluarpoq. Ja, imminut ajoqusertuulaaramik. Ja. Kontra nummer 11. Pernille Johansen, isertitsoralugu Nykøbing Falster 26-aarput. Ja, aallakaatitsisussamik aamma KNR-iminngaanniit immaqa Sisimiuni apuussimassapput. Aqaguminngaanniit time out. Aallakaatitsisussaapput. Ja. Johannes Groth piumasaqarpoq, saalaassavarput. Qanoq oqassanersoq arsartuminut. Hvis vi kan få mere tempo på i vores angreb, og vi er lidt hurtigere til at sætte i gang, få noget afstand på, og så tro på, at vi kan få Ivalø igennem igen, hold på bolden, og så vente på, at det bliver hurtigt. Måske får vi straffe, eller du skal blive ved med at tro på, at du kan komme igennem. Ja. Hvis du bliver ned, fint nok, du skyder. Men når du bliver ramt der, bare sæt dig afsted. Du har vist, at du kan. Ja. Ja, periusisoqarnerartoq, forsvarimi saaffigisoqarpoq. Minutsit kingulliit takutissinnaavarput, at vi godt kunne være deroppe i tempo, vi har vist. Ja. Sidste. Kom nu. Yes, saassussinermi minutsit kingulliit arriitsooqqagamik kalaallit. Taamaammat Johannes Groth piumasaqarpoq sukkanerusumik arsaq ingerlatillugulu pulaniarnerullutik taavalu, upperinerullutik. Ja, tamaasa. Suu. Nukissatik pulaniassutigisarlugit taava straffemik pinnassutigisinnagamikku. Suu. Unalu aamma nummer 13 kiatit Ivalu Bjerre tassa misilineroqquaa. Ja. Iluatsissaqqaarmat. Ja, aap, ai, ala, kusanaraluaq. Appakakkaluarpoq. Lyberth. Målimiit. Målimiilluaqigami. Ja, aamma taanna. Måli tamarmik assiilluaqattaarput. Uani unamminermi tassami takutillugulu sooq tassani taamatut inissisimanerlutik. Una nutaajuvoq Nykøbing Falsterimi kalaallinit massakkut målmandiusoq, nummer 12, Natasha Clausen. Ringkøbingiminngaanniinngooq aatsaat nuuttoq aasaq manna. Nummer 14, Isabella Jakobsen, isertitseqqippoq. Aap, torrallaavillugu. Forsvarit paarsinerlunnerat atorluarlugu. Jørgen Ingemann Geisler isertitsivoq. Assersuisut imminnut paarlaateqqasimasut paarlaanniarnerat atorluarlugu. Jørgen takupallakkamiuk. Suu. Appakaallunilu. 27-13. TV-mi ersinngitsoorami ajoraluartumik. Periarfissarsioqqipput, minut 25 ingerlareersut. Immikkoortup aappaani. Arsaq tunniussaq agguataarujoorpaa immaqa. Ja, oqarsinnaavoq. Eqqissiivilluni. Ja. Isabella tulleriiaarerujoorpoq aamma. Aatsaammiuna ila isertoq. Ja. Ja. Assersuinermi annermi isersimagaluarpoq. 28-13. Nykøbing Falster syvogqavoq. Ippassaanik kisianni naleqqiullugu assut kalaallit assersuinerat pitsaanerujussuuvoq. Ilaana, assorujussuaq. Periarfissarsioqqippoq kalaallit. Kertaaq aamma torrallagillugu. Kertaaq, Ilum Kertaaq. Pikkoriffigisaramiuk. Aamma ukillingani tikissimaneqanngitsoq Ivana Meinke torrallaavillugu tunivaa. Tuavillugu. Inorujussuit akornanni. Suu. Aana arriitsinnaartut takussavarput. Allamut isigisuusaarluni. Kertaaqqat tassa pikkoriffissuisa ilaat. Pikkoriffinnik ulikkaarpoq. Immaqa kalaallit muliat. Ja, taamaappoq. 28-14. Minutsit pingasut nilaannguarlugit kisimik amigaataapput. Ja, iluatsippaat. Ingerlaannaq ala. Nå. Najai, Najai. Immaqa qasusimanngitsuugut. Ja. Ingerlarsiinnarsimasinnaagaluarpoq. Målinut apuulluni. Ja. Isabella Fazekas Jakobsen isertitami sisamassaa isertillugu Nykøbing Falster 29-raartippoq. Andrea Andreasen, qeqqani aakani alianaarpoq, Najaja taarserlugu isersimavoq. Anna Meinke, isernerup killingani. Kertaaq. Aamma, aappassaanik torrallaavillugu. Iluarpaa. Ivana Meinke. Ja. Suukasiugami. Amalia Wolf isertitami tallimassaa isertillugu. 30-raartitsivoq. 30-14. Minutsit marluinnaapput. Kalaallit periarfissarsioqqipput. Kertaaq Ingemann Geisler. Aap, Valu Bjerre. Iluatsingajaarpaa. Ja. Ingemann. Pikkoolaartukasiugami asseramiuk. Ja. Ingerlaannarlu illuatungaani kontaktik. Lærke Nolsøe Pedersen isertitsigalugu Nykøbing Falster 31-raarput. Kalaallinut tassa una pitsaviuvoq unammineq. Taamatut målinik pitsaanermut qallunaat ilaanni taamatut træningskamperneq. Taamaappoq. Nå, aap. Sikkamini attaami. Nykøbing Falster periarfissarsioqqipput. Målillu uniorlugit. Natasha Clausen asserpaa. Valu Bjerre, Andrea Andreasen, Kertaaq Ingemann Geisler. Aap, appakaalluaraappa aamma. Torrallagillugu iserteqqillugu. Kertaaq assut immikkoortup aappaani isertitsilluaraappoq. Aammalu tarnerup killingani isertitsilluarluni. Suu. 31-15. Sekundit 35 kisimik amigaataapput. Periarfissarsiorput Nykøbing Falster. Christina Christiansen. Sekundit kingulliit. Aammalu isertillugu nummer 3. Emily Nyqvist. Takunnitsoorpaarsoq, antariaagunarpoq aat. Qanningaani isertippaa. Taamaalilluni unammineq naammassivoq. Aamma ajunngivissumik, angusaqarfiusumik kalaallinut. Tassa ajorsaraluarput kisianni akiulluaqaat aamma ullumikkut. Nykøbing Falster ajugaapput. 32-artik, kalaallillu 16-artik. Taamaattumik soorlu eqqaareeripput una unammineq kalaallit VM-imut anguniarsarinissaminnut aqqutissaannik sungiusaataallualaavippoq. Iluaqutaangaatsiassallunilu ukiuni tulliuttuni VM-imut anguniarneranut neriussuuvoq tassa arlaatigut aningaasatigut ingammik periarfissanik nassaartoqarsinnaassasoq unamminerit akulikinnerusut aammalu sungiusaqatigiinnerit akulikinnerusut tuliusunngorniassammat. Maanna taamaaliunngikkunik arriinnerusumik tassa qularnanngilaq VM-imut anguttalerumaarpoq kisianni apeqqutaaginnarpoq qaqugu. Ja, tassa uku arsartut pikkorissorujussuupput kisianni tassa illit oqarnittut tassa apeqqutaasorujussuuginnarpoq periarfissat, ineriartornissamut periarfissat. Holditut arsaqatigiittarnissamut suna tunniunneqarsinnaassanersut. Ataasiakkaarlutik sungiusartorujussuupput nalunngilara ingammik, ulluinnarni taakku GSS-ikkormiut, NÛK-kkormiunut uani ilaasut. Kisianni imminut holditut arsaqatigiittanngikkunik aamma unammisanngikkunik sakkortuunut nikeriaqqinnissaq aamma ajornakusuulaartarpoq. Ja, taamaattumik. Ima taakku aningaasat apeqqutaasorujussuusussaapput nunatsinni angalaneq eqqarsaatigalugu. Suu. Tassa ajornanngitsuuppalluunniimmi ukua soorlu stamspillere. Tassa isersimaqqaartartut immaqa Danmarkimi nuutsinneqarsinnaapput klubbimut immaqa aalajangersimasut isumaqatigiissusiortut. Ila. Aap. Taava taamaasisoqarsinnaasuuppat aamma pitsaassutsimik kivitsinngaatsiarsinnaagaluarami. Taamaappoq. Neriunnartaraarput taamaattoqarumaartoq. Taamaallaat ullumikkut Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput tamaanga killipparput. Nykøbing Falster 32-artik ajugapput. Kalaallit Arnartaat nunanut allanut unammisartut 16-eraartut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.